Sara mamma, tu mi aiutà. Eh, a fucche. No Sara, aggia capì a mamma. Io ormai tengo chesta fissazione. Tuo padre me sta annascunnenno coccosa. Ma ja. Ma no coccosa, Ma cocco cocco sì. E corna papà. Ma tu vuò sapè si papà te fa 'e corna? Sì Sara, aggia sapè, nun pozzo Tengo n'idea, tengo io. A gnora mia sape fa 'e carte. È na veggente che lei però te dice tutte cose. Ma è Però se piglia 150 euro. Quanto? Eh. Però te dice tutto, che lei prima, che lei dopo, che lei mese, ti dice tutto. Ed è sicuro, sicuro, sicuro? Sicuro. Eh, Sara, sì, 'o voglio fa. Ma chiama. Allora, prima di cominciare, amma fa 'o rito. C'aggia fa 'o rito, 'o rito, nel senso il rito lo dobbiamo iniziare, amma comincià, m'aggia concentrà. Scusate, Amma dicere certe cose in formula. Dite, dite. Assa, assa, assa. Assa, assa, assa. Se piglia e nun se lassa. Piglia e nun se lassa. Sette bella, bella, bella. Sette bella, bella, bella. 'O panino cu 'a murtatella. Carolì, ma che c'azzecca 'o panino cu 'a murtatella? No, e sentite però, ma da fa famme io. Saccio comme se fa, chisto è 'o mestiere mio e va, vui ripetite appresso a me e basta. Scusate, 'a facite vui Carolì, scusate. Quatt spade, quatt copp. Quatt spade, quatt copp. 'A pisocca che pila 'a coppa. 'A pisocca che pila 'a coppa. Aglie e fravaglie, fattura ca nun quaglia. Aglie e fravaglie, fattura ca nun quaglia. Vocca, zizza e capetiell, 'a fessa cu 'e friariell. Che? N'aggio capito, Carulì mo. 'A fessa cu 'e friariell, nun 'a saje 'a fessa cu 'e friariell, 'a fessa cu 'e friariell 'a ma dint accuminciammo comunque, accuminciammo. Meglio 'a Carulì, nun ce 'a faccio a ripetere tutte sti cose, sto ansioso, voglio sapere. Allora, che volete sapere? Allora Carulì, cominciamo con questo. Vorrei sapere se nella vita farò soldi. Se nella vita fate soldi. Ata fa 'a vita pe fa 'e soldi. Ho capito questo, Carolì, ma la cosa principale, io devo sapere di mio marito. Qualcosa sul vostro marito? È nato ad aprile, si chiama Giovanni e tene 47 anni. Uè, è vero, e comme ate fatto a lo sapè, Carulì, è overo? Eh, ce l'aggio domandato a figlio, cioè, io faccio 'a sensitiva, faccio, io non stevo ccà. Ah, è giusto, me l'ha detto mia figlia che siete sensitiva. E per forza con loro è così, eh? Andiamo avanti. Eh. Voi siete geloso assai, marito vuosto, eh? Eh sì, Carulì, troppo assai. Eh. Oh! Veco na Maria, chi è Maria? Maria? Maria è l'ex moglie 'e mio marito. È morta. Comme è morta? Io poco fa l'ho vista, pochi giorni fa. Lo sa tutto, tutto chi la stemma 'ncuollo, si nun è morta mo sicuramente stava viva, non preoccupate. Chesto pure è overo. Carmela, chi è Carmela? Carmela è la mia migliore amica. È morta? No! E allora accirla tu perché se dai a marito che la zuccolona! Grazie, sono 150 euro. Allora Rosina, tu mi dici tutti i cazzi 'e mammeta, accussì quando vengo a casa a fa 'a sensitiva, ci dico io, se si sorprende perché poi si crede che faccia 'a sensitiva, ci pigliamo i soldi e ce ne andiamo. Quanto facciamo però, Nanni? Te dongo 50 euro. A posto, Antonio, se po' fa. Antonio, Antonio, c'è cascato. Tutto a posto, è cascato proprio in piena. Brava. Sì, sì, tutto, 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 come me la sei, che presto. Antonio, oh, oh, ho 50 euro. Quale, quale 50 euro? Antonio, non sapevo che faceva così. E tu ti andare a fare sensitiva, che puoi?